Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Christmas, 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 yaw mi pyaw kabu. Christmas, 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 yaw mi pyaw kabu. Hello, yawng hpe Merry Christmas ngu na shakram ai. Dai ni Karai Kasang jaw ya ai chyeju ahkying aten ninghtoi ningnan hpe anhte hkam la lu sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, anhte galoi n du dep yu ai, anhte n hkam la yu ai. 2022 ning a December shata ngu ai de anhte du lu sai. Madu Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang dagraw la na matu, mungkan ga de yu sa wa ai, aten ataw ngu na anhte masat let, anhte ndai hpe myit dum let, anhte rau sha Karai Kasang hpe shakawn ai lam, Yesu hpe anhte myit dum ai lam, langai mi mung rai nga ai. Ndai hta anhte bai du dep lu ai Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ga. Rai nme, dai ni ngai hte rau sha mungga hta e n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw Yesu jaw ai kumhpa masum ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw hpe htim yu ai, Luka laika daw kaba 2 kaji 11 hta, dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Madu Yesu Hkristu shangai sa wa ai lam gaw, anhte yawng a matu re. Dai ni mungkan ga kaw nga ai shinggyim masha yawng a matu re ai, ngu hpe shawng nnan nambat langai tsun mayu ai. Anhte yawng hte seng ai lam re. Dai majaw Hkrismas ngu ai gaw anhte yawng hte seng ai re. Na a makau grup e, na a htingbu htingbyam yawng hkra hte seng ai, dai ni ndai mungkan ting hte seng ai re ngu hpe shawng nnan tsun mayu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ting hte seng ai, mungkan ting a matu re, shinggyim masha yawng a matu re ngu hpe shawng nnan n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, dai Madu hpe dai ni anhte hpa baw ra ta, anhte a kraw lawang hta shara jaw na ahkyak ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu du sa wa ai re majaw, anhte langai hprai hkap la na matu ra nga ai. Yesu gade ma anhte kaw sa wa rai timung, anhte hkap la ai lam n nga jang, kaman ni la sha re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai gaw nang hte nye a matu, anhte yawng a matu, mungkan ting a matu re majaw, dai Madu hpe anhte nambat langai hkap la ga. Yesu anhte a matu hpa baw galaw ya ai. Yesu galaw ya ai chyeju tara lam ni hpe myit dum let, dai Madu hpe, Karai Kasang e, Yesu e, chyeju kaba sai law, ngu na anhte shawng nnan chyeju dum ai lam anhte tsun ga. Hpa majaw, Karai Kasang a chyeju a majaw, Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara a majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a chyeju lam ni hpe hkam la na, Karai Kasang a kasha anhte tai lu ai re. Dai majaw anhte shawng nnan, Madu hpe chyeju kaba sai, ngu na anhte tsun ga. Ga baw hku na n-gun jaw mayu re. Dai gaw, Yesu anhte hpe jaw ai kumhpa masum gaw hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la ai. Yesu Hkristu gaw shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, dai ni anhte mungkan masha ni a gawng malai, yubak a shabrai si ai ngu ai ngarai de sa ra na, yubak a shabrai si ai ari hpe hkam sha ra na, anhte a gawng malai, Madu Yesu Hkristu shi nan nan, wudang ntsa hta anhte a gawng malai, si hkam ya ai, sai jahkaw ai, asak ap nawng ya ai. Dai Madu Yesu Hkristu a sai hte anhte yubak mara mahkra hpe kashin kau ya ngut sai. Dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara a majaw anhte ni yawng mahkra dai yubak kaw na lawt lu sai. Madu Yesu Hkristu gaw jen noi si hkam nna makoi mayang hkrum ai, Chyum laika hta tsun ai hte maren masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai Karai Kasang re. Dai Madu Yesu Hkristu gaw nye a matu re, nye a Karai re. Yesu galaw ya mat ai lam ni yawng mahkra gaw nye a matu re ngu na anhte myit masin kraw lawang hta hkap la kamsham nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai ni hta e Karai Kasang jaw ai kumhpa masum nga ai. Karai Kasang anhte hpe hpa baw kumhpa ni jaw a ta? Dai ni anhte shinggyim masha hta hkumhkrang, myit masin, wenyi masum nga ai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw wenyi hpe sha hkye ai n re ai, hkumhkrang hpe mung hkye ai, myit masin hpe mung hkye ai re. Dai ni hkumhkrang, myit masin, wenyi ndai masum gaw anhte hpe Madu Yesu Hkristu hkye la nna anhte hpe kumhpa jaw sai. Nambat langai, wenyi hte seng ai kumhpa. Yawhan laika daw kaba 1 kaji 12 hta, Shi a amying ningsang hpe kamsham ai ni ngu ai, shi e hkap la mala ni hpe Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkang jaw mu ai. Dai ni ndai Wenyi hte seng ai anhte hpe jaw ai kumhpa re ai. Matut na Chyum daw langai bai hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya ai n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Dai ni anhte a wenyi na matu Yesu Hkristu jaw ya ai hpa baw jaw a ta? Htani htana asak hpe anhte hpe kumhpa jaw ai re. Dai ni anhte yubak a majaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai a marang hta, htani htana asak ngu ai anhte kaw na n nga mat ai, anhte kaw htani htana asak dawm mat ai. Karai Kasang jaw na ai dai htani htana asak dai anhte kaw n rawng mat ai, rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang hta dai htani htana asak, Karai Kasang a kasha ngu ai htani htana asak hpe anhte bai kumhpa lu la sai. Dai gaw Wenyi a matu Karai Kasang anhte hpe jaw ai kumhpa re. Shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra ai. Ndai kumhpa re, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam, ndai wenyi ngarai kaw nna lawt nna, si ai ngu ai ngarai kaw na lawt nna, Karai Kasang a kasha tai let, sumsing kasha tai lu na matu gaw, hpa baw ra ai ta ngu shaloi, dai Yesu Hkristu ngu ai htani htana asak anhte kaw ra ai. Dai majaw ndai kumhpa, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe chyeju san san hte anhte hpe jaw ai re. Dai gaw nambat langai wenyi hte seng ai kumhpa re ai. Nambat lahkawng gaw myit masin hte seng ai kumhpa mung, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw nga ai. Mahte laika daw kaba 11 kaji 28 hta e, hkri ba la nna lit li gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Dai ni mungkan shinggyim masha ni yawng hkra hte gaw, myit hkri, myit ba, myit lit li taw ai ni hkrai re, myit bu, myit ba, myit hkri lit li taw ai ni hkrai rai nga ai. Dai majaw, anhte gaw dai zawn re na myit hkri lit li, myit bu, myit ba taw nga ai anhte hpe, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe ban sa shangun ai chyeju hpe anhte hpe jaw ai. Dai majaw, hkri ba la nna lit li gun ai ni yawng hte, Hkrismas Madu rai nga ai Madu Yesu Hkristu hpang de anhte sit shang wa ga, ban sa ai chyeju anhte hpe kumhpa jaw nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jaw taw nga re majaw anhte la ga, n la jang nang n lu na. Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe wenyi hte seng ai htani htana asak mung anhte hpe kumhpa jaw ai zawn, anhte myit masin hte seng ai hkri ba na lit li taw ai kaw na lawt na matu mung dai ni anhte hpe ban sa ai ngu ai chyeju kumhpa hpe anhte hpe jaw nga ai. Nambat masum hta, hkumhkrang hte seng ai kumhpa mung dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw jaw nga ai. Chyum laika hpe hti mayu ai, Yawhan laika daw kaba 10 kaji 10 hta e, ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte nhpaw n ya lu la mu ga, ngu nna sa ring ngai. Haleluya! Karai Kasang anhte a matu lajang ya ai kumhpa, Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw nga ai kumhpa, wenyi a matu htani htana asak jaw ai, myit masin a matu hkri ba lit li ai kaw na lawt na matu ban sa ai chyeju ngu kumhpa hpe anhte hpe jaw ai. Masum na hkumhkrang a matu hpa baw jaw ai ta ngu shaloi, asak hkrung lu na hte nhpaw n ya lu la mu ga, mungkan ga kaw asak hkrung ai ahkying aten hta anhte kaw ra taw nga ai, ra kaji, ra kaba, nhpaw n ya lu la mu ga, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe jaw ai re. Dai ni ndai gaw Hkrismat kumhpa re, tsawra ai nu wa hpunau ni. Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ai Hkrismat kumhpa masum rai nga ai. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai kumhpa hpe anhte lu la ai ni rai ga. Nang Hkrismat gade lawm timung, kumhpa ndai nang n lu la jang, na na matu Hkrismat gaw hpa lachyum n rawng ai. Dai majaw, dai ni anhte nambat langai nhtoi hta e, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw mayu ai, matut na kumhpa jaw mayu ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe jaw ai kumhpa masum anhte hkam la lu sai i. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai gaw anhte a matu re. Dai ni nang ngai anhte yawng a matu shangai wa ai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe kumhpa mung jaw nga ai. Wenyi hte seng ai kumhpa mung anhte hpe jaw ai zawn, myit masin hte seng ai kumhpa mung anhte hpe jaw nga ai. Hkumhkrang hta ra nga ai kumhpa chyeju hpe mung anhte hpe jaw taw nga ai. Anhte ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, sharawng awng ai myit hte, ndai kumhpa ni hpe anhte hkam la ga. Na a dinghku, na a nta masha, anhte yawng a matu, manu dan ai akyu rawng ai kumhpa ni re ngu na e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu anhte a matu lajang da ya ai chyeju kumhpa ni hpe, anhte yawng hkra hte gaw kabu gara lu la nna, dai ni ndai Hkrismat mung kabu gara ngwipyaw ai, ban sa ai, chyeju hpring ai Hkrismat rai u ga, ngu na yawng hpe n-gun jaw mayu re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni, ngai hte rau sha, anhte yawng hkra de hta ra nga ai hkumhkrang myit masin wenyi hta ra nga ai chyeju kumhpa ni, dai ni anhte langai hprai a matu Karai Kasang gaw lajang da ya ngut sai. Dai Madu Yesu Hkristu hpe lu ai ni gaw ndai yawng mahkra hpe lu na re. Dai majaw, anhte ni Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte, Karai Kasang lajang ya ai ndai chyeju kumhpa ni hpe shakawn let anhte hkap la ga. Dai ni anhte a wenyi hta mung lawt lu ai ngarai kaw na lawt nna, sumsing kasha tai lu ai ahkang, Karai Kasang a kasha ngu ai ahkang, htani htana asak hpe anhte hpe jaw ya sai. Myit masin a matu anhte hkri ba na lit li taw ai kaw na lawt na matu, ban sa ai chyeju kumhpa hpe anhte hpe jaw sai. Hkumhkrang a matu asak hkrung na hte, n hpaw n ya hkam la lu na matu, chyeju kumhpa mung dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw nga ai. Ndai lam ni hpe, Madu e, chyeju kaba sai, nang nye a matu jaw ya ai kumhpa lam ni ngai hkam la lu sai, chyeju kaba sai Madu e, ngu na, Karai Kasang hpe shakawn ai hte, chyeju dum ai myit hte hkam la nna, ndai Karai Kasang jaw ya ai chyeju kumhpa ni hte matut na anhte asak hkrun lam hta akyu shawn let, dai Madu hte rau, dai Hkrismat Madu rai nga ai Yesu Hkristu hte rau, rau sha kabu gara hte asak hkrung let, Hkrismat hpe lai di ga, ngu na yawng hpe mungga de n-gun jaw dat ai, mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, dai Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara kabu gara ai simsa ai lam, tundawng ni hkam la lu nga u ga, yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga. Hkup sai wa ni mawng ai, n shung shata bai du sai, Hkristu Yesu shangai ai, ngwipyaw Hkrismas ten nan rai, shinggyim yawng pyaw kabu ai, Yesu du shangai nhtoi, yubak hpe jahkoi ya ai, hkye madu du ai ten rai.